Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭаҿы. Иахьа даараӡа Альдони сареи ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, избан акәзар, сасцәаны иаҳҭоуп зегьы еицырдыруа, зегь бзиа еицаҳбо ашәаҳәаҩцәа, аԥсуа естрада аҟазауаа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, даара ҳаигәырӷьоит иахьа шәахьҳзааиз, ҳастудиа шәахьымҩахыҵыз. Даараӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, бзиа шәаҳбоит гәык-ԥсыкала, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, шәбара даара ҳаигәырӷьоит. Иахьа исасны иаҳҭоуп аԥсуа жәлар артистцәа Людмила Гәынԥҳа, Заур Зыхәба, Нодар Саӷариа, Омар Сангулиа. Уажә ааигәа лиубилеи азгәалҭон Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәынԥҳа, убри аҟнытә илыдаҳныҳәаларц ҳҭахын. Иҭабуп, Заур, иҭабуп, Заур, сгәы. Иҭабуп даара. Ҳкультура ԥхьаҟа инажәгалааит. Даараӡа иҭабуп. Нас, Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Лиуда, иҳашәҳәар ҳҭахын абри шәымшира аҽны шәгәы иҭашәкыз. Ауаа ирҳәоит, иуҳәар ҟалаӡом, инагӡахаӡом ҳәа. Аха ҳара иҳашәҳәар инагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит, бзиа шәаҳбоит азыҳәан. Ҳашәымҳәаӡои? Акымзарак сгәы иҭасымкит. Аҭынчра Анцәа иҟаҵа, абри иахьа иҟақәоу, Ҭырқәтәылеи Сириеи иҟақәоу аумақәа Анцәа ҳамԥахь иаумган, пату еиқәҵаны, бзиа ҳаибабо, аԥсуаа зегьы ҳанхозар, убриоуп исҭаху. Са схазыҳәан хаҭала акымзарак сҭахым. Зегь сымоуп. Аха ашәаҳәара зегьы ҳагымзаат, амузыка ҳагымзаат, убри аҟнытә, нас, ҳалагаанӡа ҳаиҿцәажәара шәак ҳазегьы еицаҳҳәарц, иҳамҳәаргьы иашахаӡом ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳгәалаҟазаарагьы рбзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, усми? Аӡә иагоз аӡәы иҿадырхәуан, ҳааҟәымҵӡакәа. Икәаԥшаха уара, ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи зқәыргои уара адас, ҽаџьара мшынк абас иубо, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәо, ашьхақәа шҭоушәа угәы иабоит, дара ԥызбак реиԥш иуеиҿырбо. Оо, исыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара. Оо, исызгәакьоу сыԥсра. Иҟалоит ашьхаша ажәақәа. Ашәа узкуп уара. Иҟалоит ашьхаша ажәақәа. Ашәа узкуп уара. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп идуӡӡаны. Ари ашәа, арҭ ашәақәа легендоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит зегьы, иара Аԥсныгьы бзиа ирбоит. Убри аҟнытә, маҷк ҳазааҭгыланы иаҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Иара аԥсуа естрада уаанӡа ишԥашьақәгылеи, ишԥаҟалеи абри, асоветтә идеологиа аныҟаз, иара аԥсуашәа азнеишьа шԥаҟаз, даҽакала иаҳа бзиа ирбозма, мамзаргьы акыр иаԥырхагазма? Абри ашәа иаҳҳәаз абыржәы, 50 шықәса шахыҵуаз шәасҳәап. 50 шықәса, убра Аԥсны 67 саннеи, абри ашәа Иури Гериа инеигеит, куплетк урыс бызшәала, абри даара исгәаԥхеит, исызнеиган. Нас сара стәала споетым, аха са стәала нас, ԥсышәала еиҭазымгаӡеит, баша ԥсышәала куплетк зҩит. Иара абри ансамбль Аԥсны 67 аидеиа зтәыда, аиҿкаара? Ансамбль аидеиа зтәыз Шамиль Алықьса-иԥа Дан ҳәа дныҟан. Дкәашаҩын иара амала. Дворец культуры и потребкооперации ҳәа иҟан, абри уажәы Григоревич имузеи ахьыҟоу. Убра ансамбль еиҿыркааит. Нас убри ансамбль Германиа инцоз акәашаҩцәагьы алан. Кандин даныҷкәыназгьы убарҭ 68 шықәса рзы убриоуп еиҿызкааз. Иура Гериа, Митичан Робик, Ардашина Авизба, ну, ирацәан аҷкәынцәа. Ҳарҭ ҳаннеи хәҷыҷыла ҳалагеит, ҳаргьы абас, абас. Шәаннеи ишԥашәаҳәа, убри кастинг ҳасабла имҩаԥысызма, ишԥеисуаз убри? Ну, са снеира шәасҳәоит, институт аҿы аоркестр сыхәмаруан, нас 79 шықәса Раида еиҿкаан убра шықәсык. Иура Гериа убри аамҭазы Санкт-Петербург, анкьа Ленинград, убрахь дцон, ихаҭыԥаҿ уааи ҳәа снаргеит. Ну, сҷкәын, арҭ адуқәа срылаханы, ну, хәҷыҷыла, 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 уа ҳнеиаанӡа Аркад Икри ашәа иҳәон уа. Са снеит, нас сашьҭахь Лиуда днеит, ну, ҳалагеит, ҳаҟынӡа усгьы. Не, ҳацәгьам, в принципе, по большому счёту. Шәышԥацәгьоу? Ишәеиӷьу уаҩ дыҟаӡами? Дҟаларгьы шәуӡоми? Еиӷьу дыҟаӡам џьара. Раԥхьатәи шәашәа арбану? Раԥхьатәи шәашәа арбан? Абри шәара шәансамбль анеиҿкааха, шәызегьы абри гәыԥ ҳасабла Аԥсны 67 ҳәа абас ианцәырҵ зегьы ирдырыртә еиԥш ианыҟалаз, усҟан шәшьаҿақәа раԥхьаӡатәи. Ашәа Мадина ыҟан, Костиа Бганба ииҩыз. Азамаҭ ҳәа. Азамаҭ, нас Папури Фантазиа ҳәа убригьы ҳҳәон, нас егьырҭ рашәақәагьы ҳҳәон нас. Уа ақырҭқәагьы ҳалан, Да, агырқәагьы ыҟан, ақырҭқәагьы ыҟан, аерманцәагьы ыҟан, ну, ашәақәа усҟан Интернационал. Аестрада, совет жәлар рестрада ҳәа ашәақәа, ну, зегь ҳҳәон. Иаҳа ари аԥсуа естрада. Ну, ҳәара аҭахума, ҳәара аҭахума. Ишыҟоу убри аҟнытә ауп, усҟан аӡәгьы дышәԥырхагамхаӡози абри аԥсуа шьаҿақәа аныҟарҵоз, усгьы ишыҟоу шәымдыруеи ари аҭагылазаашьақәа? Аԥырхага аганахь ҩ-сааҭк цәажәар ҟалоит. Иҟан ус еиԥш аҭагылазаашьагьы. Қарҭ иҟан, Пицунда иҟан. Ақырҭшәақәа шәыдыргалозма? Уа. Ну, ара, ари идыруан, ҳазегьы иаҳдыруоуп, ахор иалаз идыруан, аԥхьа дара рашәа уҳәар акәын, нас аурыс ашәа уҳәар акәын, нас ҳа ҳҿы. Убри Пицунда. Ҳара иааҳарҳәеит. Да, Пицунда афестиваль цон, ну, ҳнеит ҳазегьы Аԥсны 67 усҟан. Ну, абри ала шәалагароуп рҳәеит. Ну, уи ҟалашьа змам усуп. Абри, аиеи, нас ҳҳәеит, шьҭа иҟоузеи. Иара иаадыруа усуп. Асцена ҳақәгылоуп, Гиа Чараказиа ҳадаҟан, дугәалашәоит? Ведущий. Ҳарҳәаӡеитеи? Аиеи, ҳҳәан, ҳа ҳтәала фантазиа ахәмарра ҳалагеит. Са сганы сгылан, асцена ас ҟаиҵоит, ҳаҿуп. Азанавес адыркит ара. Ашәаҳәара ҳаҿуп, азы абжьы усҟан. Шәа шәашәа нашәыгӡеит, ус ами? Арозетка аҿы ихт ара. Ну, зегьы аангылт, ҳаицәажәеит ибзианы, аҷкәынцәа Пицундааи дареи, бас бзиала еицәажәеит. Саргьы исымҳәаӡеит, ақырҭшәа заҳа амҩаԥгацәа иаасықәымчит. Пицунда аҷкәынцәа ааизан. Ах, шәара, рҳәеит, аӡӷаб ара шәлықәымчугьы, аҿы шәааины шәызҿу закәу реиҳа. Ну, пату иқәырҵеит, ажәакала. Рҽеиқәыркит. Аха аҟазараҿ ус иҟамзароуп иара уахьӡ-, зегь ҟалалоит. Абри аполитика аганахь. Иара убасҟантәи аамҭа абарҭ артистцәа шԥеизыҟаз, аидгылара шәымазма, мамзар аиҵашьыцра? Ишԥаҟаз аамҭа убри? Мап, лымкаала убри ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Аҟазараҿы аиҵашьыцра ыҟамзар, конкурентов если не будет. Уи еиҵашьыцраӡам. Да. Уи, уи мотивациоуп иаҳа. Ансамбльқәа шыҟаз угәалашәара, Гисх уҭахума, Агәы уҭахума, 67, Елбрус, Абрыскьыл, Дасу иус даҿын. Аԥсил, Аԥсил. Но, мне нас, уи ыҟаӡамызт. Шәара шәансамбль аҩныҵҟа иҟазма аконфликтқәа, абри ахьӡ-аԥша аншәо, конфликтқәас ҳәа акыр шәымазма? Ида. Мап? Не. Хаангьы. Досу, досу иқәҿиарақәа ҳреигәырӷьон, мамоу. Уи ыҟаӡамызт. Убри убас иҳамазҭгьы, иахьа уажәраанӡа ҳааиӡомызт. Ишԥаиуаз ашәақәа, убысҟантәи аҭагылазаашьа иазкызма, мамзаргьы шәара шәыҩныҵҟатәи џьара цәаныррақәак шәызцәырҵны, ма шәыхҭысқәак ирыхҟьаны ииуазма ашәақәа, шԥаиуаз? Нас абри иаҳа ибзиа иаҳбақәаз ашәақәа. Да, да. Убри азҵаарахь, Заур, шәахь сааҭгыларц сҭахын. Иара зегь реиҳа ицәгьоу азҵаарақәа сахь изеиугои? Избанзар, Уара зегьы узыҟаҵоуп. Иара аестрада аганахьала исҳәарц сҭахуп, шәара Шәажәа, шәбызшәа даара ицқьоуп, шәашәақәа рылоуп ҳшааӡо, убри аҟнытә иаҳагьы ҳазааҭгыларц ҳҭахын, нас бзиа еицаҳбақәо ашәақәагьы ыҟан, абри иара ансамбль аума, абри Дад ҳәа убри еиҿкаахаанӡа, уаанӡа шәара аҟазара шәнапы шԥалашәки, шәшьаҿақәа маҷк раԥхьатәиқәа. 5 шықәса схыҵуан, зынӡа схәыҷын, сан илҳәо исаҳахьеит сара. Агитара шьоукы иаархәеит Баслахә ақыҭа. Абри агитара семиструнная акәын ирымаз усҟан, изырҳәоз ԥҳәыск длыԥшаан, абни агитара лырҳәон. Иахьа хәлаанӡа бгәашә сылагылан, абни абжьы сгәаԥхеит 5 шықәса ансхыҵуаз. Саб абжьы бзиа ихан цәгьала. Уаҳа даара иԥшӡан. Сан ачамгәыр ацынхәрас агитара лырҳәон. Абарҭ агьама сзыркит амузыка. Аха урҭ исырҭаран иҟаз ансоу, са исыцәмаҷхеит, сара иҵегь исҭаххеит. Усҟан арҭ рахь сдәықәлеит. Арҭ рахь саауан, ара арепетициа ҟарҵон, угыл савагылан, ма саныҩналоз, саныҩнарыжьлозгьы ыҟан, уаҳԥырхагамхан игеит, уа асмотрящица рацәаны иҟан. Аха абарҭ ирҿысҵааит аԥсуа музыка, иара ҳара жәлар рашәа еиԥш иҭыганы иуҳәозар, аккомпанемент аҭахӡам, аха ашәа аҳаракыра аккомпанемент алоуп излаудыруа. Сымтәаӡакәа схәыцуан, иҟасҵари, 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 арҭ рахь сааны Аԥсны салалоит ҳәа салагар, сагьрыдыркылаӡомызт, са усҟан сылшара маҷын, сара агитарагьы уаҵәы исзарҳәаӡомызт, ну, амузыкатә ҵара маҷны исыман. Аха нас аамҭақәа цеит, аучилишье сҭалеит, уа исдырҵаз ыҟоуп, уа Константин Мурзиди ҳәа дҳаман, арҵаҩы бзиа, убри агитара ахәмаршьа сирҵеит, апианино ахәмарра сирбеит, агьама сдыркит. Агьама знык иануклак, нас аҟәыҵшьа умаӡам ари, ҳа ҳзаҟәыҵӡом ари аус ахаан, ҳаԥсаанӡа абри ҳаҿызароуп. Избанзар, ари ԥарала иаахәаӡам, ари цәаныррала, уани уаби шьала, жрала, цәала иудырҵаз аҭакԥхықәра амоуп иӷәӷәаӡаны. Баслахә ақыҭа, сара сБаслахәтәиуп ақыҭала, Тҟәарчал сыҟан ԥыҭраамҭак, аха Баслахә сиит. Убра еиҿыскааит, аучилишье саналга, ансамбль убра еиҿыскааит, «Аԥсила» ҳәа. Аԥсны қыҭацыԥхьаӡа иҟаз сакәшаны, амузыкантцәа, амузыка агәыблра змоу ауаа рыԥшаара саҿын. Убыс дсыԥшааит Русҭан Канџьариа, Дәрыԥшь ақыҭа дсыԥшааит, аударник бзиан дыхәмаруан. Ажә бзиагьы ихоуп, иахьагьы дыҟоуп, аӷьараҳәа дыҟоуп, Анцәа дҳагәмырхан. Уи даазгеит, нас Анзор Адлеиба даазгеит, Тҟәарчал дыҟан урыс ҷкәынак, Сергеи Колбасов ҳәа, уи агитара зырҳәоз, еиҿыскааит, ну, еидыскылеит аҷкәынцәа. Еидкылан, аппаратурагьы хар ҳамамкәа иҳаман усҟантәи аамҭа азыҳәан. Иааидаҳкылан, ҳанынатәа, уажәшьҭа главный ҳааит, иҟаҵатәу шьҭа зегьы еизызгеит, итәоуп, егьиуп. Имариан усҟан аурыс ашәа, агыршәа, ақырҭшәа мариан, ирыман, зегьы иадырҳәон. Аха аԥсуара, сара сгәы иҭаз аԥсуара акәын инасыгӡарц. Ҳалагеит ажәытә ашәақәа рыла, аҭаҳмада, ақабада, егьи ҳәа абарҭ ажәытә ашәақәа ҳаман, аранжировка шәа ҟаҵо, егьи, в общем, абри ҳалагеит. Ҳаналага, аҩбатәи ахԥатәи ашәа еиҳа иласны ицеит. Нас иҵегьы изҩит ашәа «Ачара ду еилашымҭаз» ҳәа убысҟан еимдо ирыман зегьы, иахьагьы ирҳәоит убри рхамышҭкәа, сыздырам. Убри зҩит, уи ҳахәмарит. Даара аҟазшьа бзиақәа змаз музыкантцәан исымаз. Аҟазшьа бзиа рыман, ԥсыуала ииашан иааӡан, даже аурыс ҷкәын ихәмаруазгьы убригьы ҳаԥсуара дазхәыцны исҳәо ахы инаркны аҵыхәанынӡа сара урыс бызшәала акәын ишасҳәоз иҟаҵатәу. Иара еилкааны ԥсыуала аҭак ҟаҵаны исиҭон. Убыс иҳаракыра дуӡӡан, агитара бзианы иаирҳәон. Ашьыцра аӡбахә шәалацәажәеит абраҟа. Шьыцраӡам уи. Дкаҳан, ишьапы ԥҵәанда, инапы ԥҵәанда ҳәа ари ашьыцра змоу ус иҳәоит, аха ҳара иҵегь еиӷьханда, сашьцәа ашәа абарҭ ианцәырырга, са схаҵоуп, аҵәуарашьа сыздырӡом, аԥсрақәагьы срықәшәахьеит кыр инаганы, аха сылаӷырӡ маац макьана, абарҭ рашәа саназыӡырҩ, шаҟа гәык-ԥсыкала иҩыз, шаҟа гәык-ԥсыкала инагӡаны, ауаҩы еиликаартә еиԥш аџьабаа адырбалеит абра итәоу аҷкәынцәа. Рафик рыцҳа дыԥсхьеит, аха Гена Бебиа дыҟоуп, Лиуда Енодики, Асҭамыр Ҷкотуа Асҭамыр Ҷкотуа, иашәа. Рушь Бесбер иажәақәа. Уажәшьҭа ари шьыцраӡамызт, уажәшьҭа схәыцра акәын, арҭ ари иаԥырҵеит, сара иҟасҵари шьҭа? Ус, 89 шықәсазы абарҭ раԥхьаӡа ҳанеилала, абра астадион аҿы Аҟәа шәықәгылароуп рҳәеит, ҳаизыргон зегьы, сааит ду, убра шәак зҩит, сыԥсадгьыл хәыҷ са сазхәыцуеит егьи ҳәа. Владимир Ахиба иажәеинраалақәа ирылхны иҟаҵан, убри сцәыраагеит, абра иаҳҳәеит. Нас аконцерт ҳаналга, Владислав Григорьевич иԥсы ҭан, иԥсаҭа лашааит рыцҳа. Ауаҩы дысзааишьҭын, схы игалан, ҵаҟа иахьылбаауаз убра срықәшәартә еиԥш иҟарҵан, дааин снапы ааирӷәӷәан, сгәыдикылан, молодец, иҳәеит, иҭабуп, иҳәеит, абри аҩыза ашәа ахьаԥуҵаз, иҳәеит, абри аныҳәа иахьа иҳамоу, иҳәеит, абри шаҟаҩы ргәы шьҭнахуа иудыруеи, иҳәеит, иҟало, абри иӷәӷәаны аус ауеит, ашәа ииашаны аҩра уаҿуп ҳәа сеиҳәеит. Арҭ иҟарымҵаз акы бжьаханы иҟазар, сара иҟасҵон, сара иҟасҵаз, досу иара итәы ҟаиҵон. Иҟасҵаз маҷзар, иҟасымҵахьоу Баика Џьопуа иҟаиҵон. Омар. Омар Сангәлиа, арҭ ҿақәоуп, арҭ аҷкәынцәа иаҳа имаҷқәоуп, қәрыла, қәрыла. Хәыҷӡам шьҭа, шәааихыҵит. Ҽымҭаз амҳараџь бжьык агеит, унан иҳахьзи, ааи, сыԥсындаз, ҳамит, ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Дызҩахаз аҵәца, икьышәышәаз амшыз инхеит. Жьынацак, анаџьалбеит, ҳҭаца дцеит. Орад, уаридара, орадара. Орад, уаридара, раидара. Орад, уаридара, ораидара. Орад, уаридара, раидара. Уанзыргьежьуаз аркәашага, иашәам иабжьара иҿахҵәеит. Уи ианхьӡара, ҳамит, ҳахьит, ҳҭаца дцеит. Еицыкәашоз анқәеи абқәеи, ишышьацәхыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, аи, ҳашԥалшьи, ҳҭаца дцеит. Орад, уаридара, орадара. Орад, уаридара, раидара. Орад, уаридара, орадара. Орад, уаридара, раидара. Ҳазҵааит абас. Абри. Дадраа, ҳҭаца дцеит, избанзар, илбаз иакәӡам дыззаргаз. Орад, уаридара, орадара. Орад, уаридара, раидара. Орад, уаридара, орадара. Орад, уаридара, раидара. Абри ашәа анцәырҵ, абри ашәа анцәырҵ, ҳҩыза ҷкәынак Даур иоуп, Москва дыҟан, Виталий Ефимович Клейнот ҳәа. Ус иҳәеит, уара абри ашәа ицәырзго дшәаала Москва. Уара уца ҳәа иуит. Усҟан, ну, тогда, ну, хит просто всех времён и народов. Ихьӡ сҳәом, абри ашәа аганахьала аӡәы Заур дааидгылан убас, Заур, бзиара убаат, иҳәа, да. Абри ашәа зҩыз, иҳәеит, анцәа уҩны ҳәа, иауеи, уара, нас ашәа зҩит, иҳәан. Абри уашәала, иҳәеит, Аҩны сыргылеит, иҳәеит, убасҟак сҭиит. Сыҩны зласыргылаз. Адискқәа иҭиуан, виниловые диски. Сыҩны зласыргылаз абри ашәа лоуп, иҳәеит. Иамбои ари ашәа, иҳәан, 2 шықәса ҵуеит, 3 аҟара ҵуазар акәхап, излоудыруеи сҳәан, аҩныргылара саналагаз блокс иҟаз иара ала иаасхәеит, иҳәеит, аԥара, апластинка иҭиуан, аԥара ирҳауан. Адоля уиҭап, адоля. Иарбан доля уара? Иара аҟазара знапы иалаку бзиа имбакәа, уи акгьы алҵӡом, ажәларгьы ирыдыркылаӡом. Убри аҟнытә ауп шәызегьы бзиа шәзаҳбо, шәара ҿырԥштәыс шәҳамоуп, хаз-хазы агәыԥқәа шәыман, аколлективқәа, ансамбльқәа, хазны ииуан ансамбльқәа, дара рыстиль ала иудыруан закәытә ансамбль, дарбан шәаҳәаҩу. Аха абыржә маҷк, абыржә ҳазҭагылоу ашәышықәсаҿы, аестрада аганахь ҳалацәажәоит убри аҟнытә, иара астильқәа зегьы еиԥшхеит, данузымдыруа ыҟоуп ашәаҳәаҩ. Убри закәытә проблемои, убри апроблема абас изалҵуеи, мамзаргьы иара ҳара ҳаԥсуа амотив ацәыӡыма, наҟ даҽа Европак ахь ҳаго, убри изыхҟьои? Иацәымӡӡеит ҳаԥсуа ашәа амотив изакәызаалакгьы аҵакы цәымӡӡеит. Имариоу ашәақәа рынагӡара Северный Кавказ аауп, убра Кабардино-Балкария, Южная Осетия, Северная Осетия, Чечня, Дагестан, ну, зегь рмузыка еиԥшуп. Избанзар, на одном ритме. Аркәашага. Аркәашага музыка ҳәоит. Агармониагьы иара иҳәоит. Ашәа ирҳәо аҵакы дара рхаҭа ирзеилкааӡом. Ҳара ҳазымӡырҩуа урыс бызшәала ирҳәо еилкаашьа амаӡам. Абра ԥыҭҩык Аԥсныгьы ҳамоуп урҭ рҩыза ашәаҳәаҩцәа, заслуженный артист рырҭеит шьоукы. Ирҳәо ашәа сазыӡырҩуеит зны-зынла. Аҵакы сзеилкааӡом. Аҵакы иамоу, амузыка иамоу аҵакы жәала иҳәатәу, уи шәаны иуҳәароуп. Убри аепидемиа ҳаласны иҟоуп. Акәашацәа иҟарҵо шәымбаӡо Аԥсны. Ԥсыуала акәашара иаҟәыҵхьеит, ачара аҿоума, анаума, ирарҳәоит, уара, ԥсыуала шәкәаша ҳәа. Кавказский включай, чеченский бзиа рбо. Чеченский включите ҳәа, дымтах-дымтах ахардамак аҳәоит уаҟа, иаҳәо аиҭаҳәарагьы уадаҩуп цәгьала. Уаанӡа шәара шәаныҟаз, шәыҟоуп, анцәа иҵегьы шәҳамазаат, аха абри шәара шәашәақәа, аԥсуа, мамзаргьы усҟан иара аԥсуаа ҳхала ҳахьнымхоз убри иахҟьаны иаҳа ҳардырратә еиԥш убри аҟнытә ҳцәаныррақәа цәырҵны убыс ииуазгьы ашәақәа, уажә ҳхала ҳанаанха зегь ҳаиԥшхеит, убри аҟнытә аԥсуа шәоу Северный Кавказ иатәу ҳзеилымкаауа иҟалазар, убри иахҟьаны иҟоу, мамзаргьы убри ҳашԥалҵри убри апроблема шәгәаанагарала? Алҵшьа амоуп, аха даара иуадаҩуп. Иара убри уара узлацәажәо абра зцәырҵыз, апроблема зыҟалаз, уи шыҟалаз са издыруан, избанзар, саԥсуа шәаҳәаҩуп, саԥсуа музыкоуп ҳәа аҭыԥҳацәа ыҟоуп. Афонограммақәа шьоук телефонла иҿыҭны иддырҩуеит, нас дара аԥсшәа атекстқәа ҩны иадыргыланы ирҳәоит, нас ауаа рахь ицәырырго. Аԥсуа милаҭ культура иаднакыло иамоуп ашәаҳәара, ахортә шәаҳәара, народная песня ҳәа урыс бызшәала иуҳәозар. Убри народная песня ззымдыруа ауаҩы дыхнахуеит Северный Кавказ иадырҳәо амузыкахь даго. Избанзар, иара ихатәы ҭхыцхә амаӡам, ҳаԥсуа жәлар рашәа аҟара ихьанҭоу ашәа иҟаӡам. Сара исмаҳац, например, ақырҭцәа аныҟаз акы рҳәон, аха урҭ иахьухлаанӡа иадырҳәогьы акоуп ҳәоуп сгәы ишаанаго уажәшьҭа аҵыхәтәан сшазхәыцуа. Аԥсуа жәлар рашәа аҳәашьа узымдыруазар, ушәаҳәаҩхаӡом ахаан. Заур, дара рхала изларҵои думырҵар? Ашколқәа рҿы анкьа ашәаҳәара ҳаман ҳахысуан. Убра аԥсуа шәақәа, ҳара ашкол ҳанҭазгьы, аинститут ҳанҭазгьы, жәлар рашәақәа абас ҳааидтәаланы иаҳҳәаратәы ҳаҟан. Уажәы шәак шәҳәеи? Хымԥада, ииашаны ирҳәоит, абри Заур ииҳәо даара Ашкол аҿы иддырҵаат. Жәлар рашәақәа иддырҳәалаат, нас ахорқәа анкьа олимпиадақәа ыҟан, егьин ахорқәа, ашәа рымҳәози ахәыҷқәа? Омар, шәара ишԥажәбо аԥсуа естрада аԥеиԥш? Шәгәаанагара еилыскаарц сҭахын. Аԥсуа естрада аԥеиԥш, зегьы абри ҳаԥхьа иҟалаша, егьиша ҳәа, Заур иааиҳәаз зынӡа, Людмила илҳәазгьы абас са сақәшаҳаҭуп зегьы. Ахыҵхырҭа амазароуп, изакәызаалак аӡыжь ахыҵхырҭа амазароуп. Ахыҵхырҭа амамкәа аӡы аҽазеиҵыхӡом. Абри нас, са исгәалашәоит, ашкол ҳаҭ, 10-тәи ашкол сҭан сара абра, ижәдыруеит, Аҟәа, Лакоба ихьӡ зху. Сергеи Чкотуа дҳазнеиуан, Костиа Ченгелиа дҳазнеиуан, ҳнаргыланы бжьы-бжьыла абас ишаны, актәи абжьы, аҩбатәи, ахԥатәи, нас абанҭ унисон ҳәа иара аԥсуа музыка ахаҭа иамоуп ахатәы кадансқәа. Абри ахатәы елементқәа амоуп, аӡәы иеиԥшым аԥсуа музыка иара ахатәы. Аинтервалқәа. Абри егьаџьара милаҭ ашәа рҳәаат, абри Корсикагьы иҟоуп уа абжьы рацәала ихырҳәо, ақырҭқәагьы иҟоуп, амилаҭқәа ыҟоуп, абри аԥсуа иаразнак иалукаауеит, иара абри иара ахатә каданс иамоу, ааи. Абри Нхыҵ Кавказгьы имаҷымкәа сцахьеит, саахьеит, Маика Џьапуа ҳаиццон убра, гастрольқәак ыҟан, егьин сгәалашәоит. Убранӡа снеит, аӡәы сааиԥхьан, нас скомпозиторуп иҳәеит. Уара, акы уасҳәоит, умгәаан, ҳашьа уоуми сҳәан, еи. Абри шәашәақәа санырзыӡырҩуа, убас сгәаанагара сымоуп сҳәеит. Аӡәы иҩит, аӡәы, композиторк. Егьырҭ иҟынтә ихыҩҩаалараҿы шәаҿуп ҳәа. Акы убар, ажәақәагьы еиԥшуп, амузыкагьы еиԥшуп, агармониагьы еиԥшуп, зегь иароуп. Абри излеилыжәдраауеи, амни уара утәоу, са стәы злеилыжәдраауеи, сҳәеит, акоуп ишәҳәо. Ҳа ҳашәақәа, сҳәеит, амала иаақәаз, ицақәаз, Аԥсны, аԥсуа музыка, Аԥсны 77, Заур Зыхәба изыӡырҩхьоу, егьиуа, урҭ ирдыруан, иахыҵхьан абри, нас ҳшкол раҳахьеит. Шәа шәмузыка, иҳәеит, даара имариаӡам, иҳәеит, азнеира ҳәа са исҳәазҳәозгьы дыҟоуп, Нхыҵтәи Кавказтәи. Да, уа иаҭахуп, иҳәеит, Европагь ыҟазароуп, иҳәеит, Азиагь умазароуп, иҳәеит, ашьхаруаа рмузыкагь ыҟазароуп, иҳәеит, зегь уа аԥсуа ахатә музыка ҳәа, ажәытәтәи амузыка убра иоуп иҟазҵо. Аԥеиԥш сгәы иаанагоит. Уи апроблема уагьы иҟоуп. Ҟарачы-Черкесск ҳанаҟаз Владимир Чикатуев, абазинка напхгаҩы, даара хьаас имоуп убри. Иара ииҩуа иашәақәа зеиԥшроу жәымдыруеи, ииҩуа, нас аранжировкақәа иҟаиҵогьы. Абри ашәақәа, ну, иаҳар ҟалаӡом, ҳҿар зегьы иԥхасҭанатәуеит, иҳәеит, абри ашәақәа ирҳәо. Аиаша иҳәоит, аиаша иҳәоит. Ритмк илалагоит. Урҭ зегьы иазыразӡам. Арҭ ирзыразӡам арҭ ашәақәа. Аха иддырҵароуп, иҟарҵо, урҭгьы гәамҵуеит ауп, иҟарҵоит. Дара, нас, иддырҵаратәы иҟоуп, аха, нас, ирацәаӡам уиаҟара ауаа, абри амузыка бзиа заҳауа, амузыка бзиа зыҩуа, амузыка бзиа, ашәа бзиа зҳәо. Иашоуп, иашоуп. Убри абазинка, нас абазгаа. Абазгаагьы ахәыҷқәа, убригьы иара иоуп изааӡа. Убарҭ ҳдыруеит. Дареи ҳареи ҳаиҿцаауан, нас дара уахь, ҳара арахь, нас уахь арахь ҳабжьоуп, иаҳдыруеит зегьы. Аха ашколқәа рҿы ашәаҳәара аурок ҟаҵароуп. Иашоуп, иаҳа истратегу ҭыԥ. Ԥсышәала ашәа дырҳәаратәы. Ашкол, нас ахәыҷбаҳчақәа, ахәыҷқәа абри аԥсуа мелодиақәа, аԥсуа шәақәа абри рлымҳа иҭасны, абри ахәыҷқәа ргәы, бжьыла акәымкәа, абри гәыла ирыдыркыларц азыҳәан, абри гәыла ианудукыло, гәыла ашәа ануҳәо ҳәагьы здыруеит, шәаргьы шәшәаҳәаҩцәоуп, ишәаҳахьеит, гәыла ашәа ануҳәо ҳәа. Аԥсуа шәа гәыла иумҳәар, абызшәа уаҩҵас ишахәҭоу ахшыҩҵак анумҳәа, иҟаҵам ҳәа сгәы иаанагоит. Ара, Садам. Нас аԥсшәагьы ддырҵароуп. Да, Умар ииҳәаз угәы, 1985 рышықәса рзы Кампучиа ҳанбаҟаз? Кампучиа иахоу жәдыруан, рбызшәа зеиԥшроу жәдыруан. Аконцерт ҳамоуп. Уажәы Шьышьнан иаҳҳәон. Ну, ҳалагаанӡа, ашәа ҳалагаанӡа, ҩажәак-хажәак изку агьина. Уара, ҩынтә иаҳдырҳәеит Шьышьнани, абанҭ, дунеихаангьы амилаҭ ыҟоу иҟамло ззеилымкаауаз. Ҩынтә иаҳдырҳәеит ара. Избанзар, гәыла ишәҳәон. Изхысҳәаауа, Ашәа абрантә агьырахь нас. Абжьгьы бжьуп. И пошёл. Ажәа, ашәа, нас уцәанырра. Ара уажәы баша исцәагои ҳасценахь ацәырҵра ҟалаӡом. Аҿар абри Лиуда илҳәоз, аибашьра ашьҭахь Пицунда асеминарқәа ҟаҳҵон. Альдона ибгәалашәо? Адәыкрын. Ишԥазгәалашәо? Адәыкрын. Убасҟан Ваниа Шамба иасҳәеит, уара ҽнак унеи, ахәыҷқәа еизызго, аппаратура сымоуп, акассетагьы сымоуп, унеи, абри ашәақәа, аԥсуа шәақәа изхылҿиааз, инбаиз, изиз, иаҵанакуа, уара, иҳәеит, ахәыҷқәа мӡырҩыр ҳәа сшәоит, иагәылуеи уара иусым. Акрыфара ашьҭахь шьыбжьон иласыртәан, дласыртәан, аппаратура ҿаскын, уалага, Ахра ашәа, инбаи, ишԥаи, иаҵанакуеи, изҳәои. Уара ахәыҷқәа нас далгеит, ну, сааҭк аҟара. Ахәыҷқәа еилыҵӡом. Еилыҵӡом ара. Иргәаԥхеит. Иргәаԥхеит. Уара изакәи, ани абас ауп, уаҳа ҭагылазаашьа ыҟаӡам. Сара аҿар абра итәоуп, срыкәыхшоуп амузыка, ҳәара аҭахума, усҟан абжьы цқьа, живой звук ҳазырҳәоз. Аџьабаа аҭахын. Ара унацәкьарақәа ухьыр акәын, аструнна изго, амса ара, ну, аӡахь иго. Ус, иахьа, ҽакала еиҭасҳәо сеиҳәап, ҳәара аҭахума, атехнологиа рацәахеит. Иахьа знык улагәҭасит, абас иаанугылеит, иаауҭаху иҟанаҵоит. Уигьы атәы удыруазароуп, ус баша ухәҭас. Ас ашәа анаҳҳәоз, ҳабжьқәа чаанӡа ашәа ҳҳәон. Уақәшаҳаҭымкәа уабацо шьҭа? Ухәда ухьуеит, иухьаар, ашәа уҳәароуп. Ари зны лафла исҳәоит, Ҟарачы-Черқьес ҳаныҟаз, ас аконцертқәа раҳҭон ирацәаны, аулицаԥхьаӡа ҳрылсит. Нас уи ашьҭахь абанкетқәа, нас, ишаҳбалац, ашәаҳәара рзаауан, Ҟәыбина аҟәараҿы ҳаргон, уа ашәаҳәараны ирысуан арсыҷкәынцәа, дара, нас ашәаҳәара рҭахӡам, са соуп апрограмма зегьы зкыз. Ашәаҳәара иалагон иҳаракцәаны инаргылеит, нас ас исыҳәан, оо, Лиуда, бааԥс, ҳацха, нас саргьы, оо, нас ашәа сҳәогьы сыбжьы цеит. Сыбжьы цеит, аконцерт зегь реиҳа, концерт ақәԥхықәра зцыз, убра иҟалараны иҟан. Ԥсыш. Вова Чикатоев даасыдгылан, Людочка, как дела? Иҳәан, плохо, сҳәеит. Сызцәажәаӡом. Ой, какой ужас, как будешь петь? Иҳәан, щас я тебя вылечу, иҳәан. Дцан, дцан, ҵәыцак абжа аиҳа ауатка ааҭеиҭәан. Аҟәақҳәа, вот это пей, иҳәан. Щас что-то, Вова, Вова, я не могу, Вова. Я тебе говорю, пей, иҳәан. Абри аазжәын аҟылԥҳа. Арҭ сыбжьгьы, арҭ асвиазкақәа минуҭк иааиҵыҵит. Ас, аурыс ҳәашьа хамствагьы. Асценахь сызцәырҵит, аха сырзынкылом. Сҩызак дтәан азал аҿы, Динара Смырԥҳа дыҟан. Аконцерт ашьҭахь, о, Лиуда, ас ашәа бзианы ахаан ибҳәо смаҳацт, бзианы сҳәап. Аҟармаҵыс. Аҭак сызлымҭаӡеит. Сҿы акын, мчыбжьык сзымцәажәо, зынӡа, зынӡа саагылт. Ҳаԥсҭазаара зегь шәоуп, шәааи шәакгьы еицаҳҳәап. Ашәа еицаҳҳәап, аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Аибашьра ашьҭахь ак шәасҳәоит. Милеи сареи агәаҟқәа аҩны ҳтәоуп, капеи ҳамам. Заур даауеит, пакетк икуп. Абна бензин аума акырҭа иуан. Даакылсит, ас дылҭалан, 500 мааҭ, 500 мааҭӡам. Ишәҳәо закәи, состояние целое. Дида, Заур, ухаҵкы ҳцаат, ҳгәырӷьаҵәа. Мызкы ҳабеит. Заур даара. Ашәҳәарауеи, џьара хҭыск, абри аконцертқәа аншәымаз аума, абас шәгәы иҭамкәа, шәхы иҭамкәан, абри лафҵас ишәыхьхьои, џьара акы убыс иҟоуми, абри ишәгәалашәо есымша? Алхас, алаф сҳәаанӡа исҳәар сҭахуп. Абри, нас, аппаратура ҳамаӡамызт. Актәи аппаратура бзиа, нас, усҟантәи аамҭазын ибзиаз, даара дҳахәеит Нугзар Нури-иԥа Ашәба, Қарҭынтәи абас драцәажәо егьиуа аппаратура бзиа ҳзааигеит, ахаан иаҳхашҭуам, даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәеит абыржәгьы уашьҭангьы. Уажә сызлацәажәо, Нодик, аурыс иҳәашьа, на что ты намекаешь? Лафқәагьы, иааҟамлоз егьыҟам. Ари зны Польша ҳрышьҭит. Концертқәа ҳаман. Акәашацәагьы Шьараҭынынтәи ҩыџьа акәашацәа ҳацны ицеит. Бесики Анрики. Бесики Анрики. Уаби. Икәашон. Саргьы, нас, аекономиа ҟарҵан, акәашаҩ ҭыԥҳа дрымгаӡакәа, сара сдыркәашарц иалагеит. Сара сыҩуа сцо, ашәа ҳәо, нас сцаны сҽеилаҳәаны, сҽеиҭакны, саанаскәашо, абри са сшаҿыз, аҵыхәтәантәи аконцерт аҿы ас сыҩны сҽааилаҳәаны ашәа анысҳәа ашьҭахь снеин, каҵкәырк ыҟоуп, иара, дара сеиҽырбоит рҩыџьегьы, сара каҵкәыр сыманы ашәҭқәа ҭоуп, егьиуп, скәашо сааиуеит, иахьеиԥш исгәалашәоит, Риҵа амелодиа ҳәоит, Риҵа сгәаҵаԥха, мамоу. Аԥсуа рыгәҭылса. Уи адуель анрымаз ауп. Аиеи, адуель анрымаз. Да, да. Снеит, амелодиа бжак цахьеит, ари сахеит, сахеит, ишәзышьҭхом. Уара, ари акаҵкәыр закәи аҵәымӷаларҵама сгәыӷуа, нас сыԥшызар, 10-10 кьыла иҟоу агьырқәа ҭаҵаны. Сышәҭқәа ихыруеит. Унан, дида, аччара иԥсуеит, ас ҟалҵоит. Асценаҿы. Амелодиа нҵәоит. Асценаҿы сцәырҵаанӡоуп, уа. Нас инеины иҭырхын, цәгьа-мыцәгьала сыҩуа сааины, сыкәашашәа ааҟасҵан, егьи. Ах, шәара, нас, срацәҳазшәа ҟасҵахт. Уи ус иҟан. Уи алаф анышәҳәа, алаф ашәа ишәҳәоз абри Фама ҳәа, убри зыхҟьеи иара, аҭоурых маҷк иааҳзеиҭашәҳәар убригьы. Уи Асҭамыр Чкотуа 80-тәи ашықәса рзы, уи Питер аҵара иаҵон, абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа аҵара ахьырҵоз, даара, даара амузыка бзианы излаз ҷкәынан, нас иаби иани шәаҳәацәан. Дааҳгеит ҳа ҳҿы, Рафаель Митичан данца, амала Митичана, уаанӡагьы сҳәар сҭахуп, Митичана ҳаԥсуа естрадазы иҟарҵаз ахәшьара даара ицәгьоуп. Избанзар, урҭ, ну, иаарылшоз рыԥшьҩыкгьы, Роберт, Альберт, Рафаель, Александр, рыԥсаҭа лашазааит, хҩык ҳацәцахьеит. 80-тәи ашықәсазы, нас, амузыкатә напхгаҩы дҳамаӡамызт, Асҭамыр дааҳгеит. Асҭамыр иааирала зынӡа аҽаԥсахит ҳара ҳколлектив арепертуар. Уи афольклор бзианы идыруан, иаб иааидыруаз зегьы ахәыҷгьы иирҵеит, идыруан. Нас иара иоуп абри Наныкьара, Фама, абарҭ зегьы цәырганы, убысҟан исзыҩит аԥсуара, ашәа, ашәҭқәа. Убри ашьҭахьоуп нас сашьцәа аныҩыз. Убри анаҳзааига, Рафик как раз иара иқәнагоз ашәа, Наныкьарагьы Фамагьы, абас ҳааидтәаланы, абас ҷыгәӡа иааҳҵан, Москва иаҳгеит аҩбагьы, Наныкьара Москва Арбат, зегьы ирбеит, ауаа ҳадизалеит, ҷыгәӡа, егьи Фама уи, ашәа еицаҳҳәап ҳәа апрограмма иҟаз ашьҭахь, Олимпийски астадион аҿы ҳәа иҟаз убра, Фама ҳҳәеит, убри даара хымш дуӡӡа абри аконцертқәа раҳҭон, убрагьы лафк шәасҳәоит. Сара сцәырҵуан, сыцкы, ԥырԥалыкь зегьы сышәҵаны, зны лак аимаақәа сышьаҵаны егьины, адырҩаҽны ахьҭа сакызшәа збан, алак сапогқәагьы ԥшӡаӡа исыман. Урҭ аасышьасҵахт. Урҭ, нас арҭ аконцерт андәықәырҵоз, амонтаж аныҟарҵоз, ана акыр гошәа, ара акыр гошәа, зны сааԥшызар, аимаақәа сышьоуп, нас сыԥшызар аҩбатәи акуплет аан асапог сышьоуп. Ас исхыччоит аҷкәынцәа, ну, Лиуда, рҳәеит, абагьынбахьӡеи, асапог бышьыҵар беимабышьхны. Убас ауп сыҟоуп, убас ҳаҟоуп ҳарҭ. Лымкаала бзиа шәызбоит, избан акәзар, абри раԥхьатәи сшьаҿақәа шәгәалашәозар акәхап, бжьышықәса схыҵуан, абри абзиабара аестрадаҿы ашәаҳәараҟны абзиабара зыркыз шәара шәашәақәа роуп, шәара шәҟаза роуп. Иҭабуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьа схырхәоит, даара аџьабаа дуӡӡагьы сыдыжәгалеит. Исгәалашәоит, усҟан раԥхьаӡа сашәа иназыгӡоз ааԥын ааит. Ицаҳҳәаргьы. Исхаароузеи? Исхаароузеи, исхаароузеи? Шәа ицаҳҳәап ҳазегь. Балагап. Шәҳацхраап. Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи. Амацәыс еиԥш усҿалашоит, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Уа уҿы исымҳәар иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Абунааи, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, усгәаламхәа сгәы уалахеит, ишԥазури? Исхароузеи? Ашәҭқәа ҵәалеит ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи. Ԥхыӡла узбоит схы нықәысҵар, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Уҿы исымҳәар иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Абунааи, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи. Усзаламхәа сгәы уалахеит, ишԥазури, исхароузеи. Браво, браво! Иҭабуп идуӡӡан, Мадина. Иҭабуп, иҭабуп. Омар, сзааҭгыларц сҭахын, абри иахьа ашәақәа иаҳҳәо уҳацхраауеит, агитара бзиа убо, абас иаарманшәаланы ацхыраара ҳауҭоит, убри бзиа иубо инструментуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаҳдыруеит агитарада ашәа шумҳәо. Хәыҷык уааҭгылан иаҳзеиҭоуҳәарц ҳҭахын, иара уашәақәа зегьы агитара шацурхо. Ишԥасҳәари, абра иҳәон, исаҳауан, Заур Душьа-иԥа Зыхәба иҳәон, исаҳауан, Костиа Мурзиди саргьы рҵаҩыс дсыман раԥхьаӡатәи агитара сзыркыз иара иоуп, аԥхьаӡа абри ахәҵәакышьагьы абас сзырбаз, агьыс нас аҩны сара сан, рыцҳа, агитара лырҳәон, уигьы саб ачамгәыр, апандура, егьи, нас аҩны енагь ашәа рҳәон ԥсуаҵас. Аха усҟан сара саамҭа, ана исгәалашәо, абри 70 шықәса рзыҳәан, уҽеиҵыхны аҟәақ ҳәа Аҟәа, нас ақалақь ииз соуп сара, ақалақь иалҵыз зегь реиҳа сыныс. Ари иаҳарак нас аԥхынроума, егьиума, Гәдоуҭа Лыхны уакәын ҳахьыҟаз, ҳахьцалоз, сан рыцҳа уахь, аганахь акәын, уахь ҳазҳаз зегьы. Абри Пампуликраагьы сгәалашәоит, егьи, ансамбль Мзымҭа, Анатоли Абӷажьаа, Ҟәақҳа урҭ, Митра рыцҳа, убра ҳнеины аклуб аҿы абни идырҳәақәоз егьиуаз, Зурик Арухаӡе, хәашацәгьа дугәалашәом, нас иареи сареи ҳауп еицызҳауаз егьиуаз убра авокзал аганаҿ дынхон. Аҟәа ушааиҵыхны Аҟәақҳа ԥсуаҵас улықәгыланы ашәа ҳәаны иауӡомызт. Абри ишырҳәоз еиԥш, сеиҳабацәа ишырҳәоз еиԥш, абас иаразнак ухыршон. Исгәалашәоит, ансамбль Мрамза ахьӡын раԥхьаӡатәи ҳгәыԥ. Горком комсомола ҳаихашьҭыз убра дыҟамызҭгьы, Беслан Кобахьиа иаҳзыруазгьы анцәа идыраад, ҳақәыргылар ҟалаӡа. Убри акәын, абас ҳара шьхасгьы хәысгьы иҳамаз Беслан иакәын Кобахьиа. Исгәалашәоит, авокзал аклуб дуӡӡа ыҟоуп, ижәдыруеит, нас, абри ҳвокзал аҟынтәи. Убра, нас, убра аконцертқәа мҩаԥысуан, абри аҳәынҭқарратә концертқәагьы, нас, агорком ахьӡ. Уажәыгьы игылоуп. Иаргьы хыб амам, акы амам, егьим. Убра сгәалашәоит, аԥсуа шәақәа ҿыц изыҩқәаз хәшәак. Убра ҳнеины ҳнықәгылан ианаҳҳәа, уажәы ҳазлааныркылак, ақырҭуагьы ҳҳәон, ҩба-хԥа шәа, хәба, 10-гьы ҳҳәон, уи сгәалашәоит. Аха амни ахәшәак ауаа бзианы ирыдыркылт. Амни еиланагеит, амни анапхгаҩцәа иҟақәаз, ушьҭа ҳазлааныркылои? Битлз шәак сҳәеит убра. Битлз абри ҳрепертуар иалан. Амни Битлз, вы не имеете права, иҳәеит, абри шәара аҿар изҳауа, иҳәеит, аҿар апропаганда бааԥс шәырҵоит, шәаҟәыхтәуп, рҳәеит, амузыка. Ҳгитарақәа ҳамхны иргеит, абри иахьеиԥш исгәалашәоит инакылсны. Сгитарақәа арахь исыҭ иҳәан, иаасымхны игеит, уара, Битлз ушԥалҳәози? Шамба Руслан иакәын аударник аҿы ихәмаруаз. Шамба Руслан даамхны, днаганы Иура Чапаниӡе ддыртәеит убра иҭыԥан, напхгаҩыск, руководитель сакәын иҟаз. Даамхны руководитель Чапаниӡе аҳәарц акәын убра, абри ӡе ахаҳәоз, абри дара рзыҳәаны ргәы ҭынчын. Иаргьы ҿымҭӡакәа ибжа урысын, иан даурысын, иаб дақырҭуан, абри длалаганы. Омар иахьӡызи шәгәыԥ? Мрамза. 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 Исгәалашәоит. Ҳара ҳтәы Аԥсны ахьӡын заҳа ирзымгәаӷьит. Аԥсны, уи Аԥсны, уи брониа, уи узахыԥаӡомызт. Исгәалашәоит. Иаҳмуӡеит. Абарҭ Нодараагьы, нас, абри ҳаиҳабацәа ихрымаз, абри Совпроф ҳәа ихааз убра зал бзиа ыҟан. Да, иахьагьы иҟоуп, иара абни ҳмузеи, шәдыруеит. Ҳмузеи иахьатәи, убра иҟоу азал аҿы сгәалашәоит, иҳаԥхьеит Нодар, хәбаҟа шәырмази, иҳәеит, убра шәнеины шәықәгылоит, ҳаргьы ашәа ҳҳәоит, шәаргьы хәбаҟа ашәа шәҳәап, иҳәан. Сгәалашәоит, аԥсуа шәақәа ҳаманы ҳнеит убысҟан. Аҩ, ҳгәы Аԥсни ҳареи сценак ҳаицықәгылан, абри сгәалашәоит иахьеиԥш, убра ашәа сҳәеит, егьи, Астик дмааӡацызт ҳәа сыҟоуп. Мо, Астик дмааӡацызт. Нас Астик дааит Чкотуа, сгәалашәоит, убра ҳаибадырт, Сергеи Чкотуа иԥа соуп ианиҳәа, о, Дида, ҳара ҳарҵаҩы иара иакәын, нас ашкол аҿы ашәаҳәара Сергеи Чкотуа иакәын, агьиуп. Изхысҳәаауа. Нас иарбан шоу? Чегем ахьӡын. Ачегем, уи уаҳа ԥсыхәа смоуц, слалаган ақыҭахь уцар акәын. Ақыҭахь ансамбль, аԥсуа ансамбль уҭахызар, ақыҭахь уцаны еиҿукаар акәын. Слалаган Џьгьарда слакылсын, ауниверситетгьы сцан апрактика, абри схаҿы иҭашәеит иаразнак. Практика сара бызшәеи литературеи аҟны сзылгаз афилологиатә факультет. Абри апрактика ҳәа Џьгьарда ақыҭан сышьҭит. Қьецба Шамил иакәын убра иҟаз, Асҭамыр иаб. Слеит убра, слаԥшын, аҷкәынцәа ахәмарра иаҿуп ансамбль. О, ари шәызҿу егьи нах, арахь нас аӡә даллоит, аӡә далҵуеит. Иаразнак иара убра изӡбеит, иахьӡу ансамбль сҳәан, Чегем. Аиашаҵәҟьа ҟауҵеит. Слалаган убра, спрактикагь салгеит, мчыбжьык ахь ԥшьымз сцаны саауан, Аҟәатәи автобус слақәтәаны, Џьгьардеи Аҟәеи автобус бжьан, агәыԥ Чегем аҵыхәтәан ҳаанхеит Кьышьмариа Тимур, сара, Аркади Кархалаа, Саџьаиа Руслан ҳәа ударник. Даараӡа исгәалашәоит, убысҟан агәыԥ иахьӡын, Заур Плиагьы даҿын гәыԥ аҿы. Гәыԥ ахьӡын иара, исгәалашәоит. Гәыԥ ахьӡызма? Гәыԥ ахьӡын ргәыԥ. Заур Плиа. Ҿырԥшыгас иҳамаз, ҳара ҿырԥшыгас иҳамаз Заур Зыхәба иакәын зегьы. Аиаша шәасҳәап. Гәык-ԥсыкала абри ашәақәа рҭыҵра, абри шьҭа сабац ари. Нас абри шәгәалашәоит, абри шәгәалашәоит, дыжәдыруеит, нас зегьы еицыздыруа, еицыздыруа саҳәшьаԥа иоуп, Анри Гәымба, дхәыҷӡан зынӡа, шықәсыкгьы ихымҵызт, амни ашәаҳәара далагахьан, амни шьҭа сабац ари иҳәон амни. Амни Заур иашәа иара изыхьитан амни, зегь иреиӷьыз акәын. Хымԥада, иашоуп. Акаҵкьыс акы еиӷьуп. Ааи, ааи. абри бзиаӡам ҳәа изуҳәо ыҟаӡам. Амелодиа. Зегь хьытқәоуп. Ну, иара ишиҳәо ус, иара ишиҳәо уи аҳәашьа. Уи аҳәашьа, аиҭаҳәашьа ауӡом. Иауӡом. Ани Аркади ибз бааԥсын цәгьала, нас ари апоезиа иаҿу уаҩԥсы, уара Заур дабаҟоу сҳәан. Заур, иҳәеит, дгәаан дыҟоуп, иҳәеит, Пилиа иеиԥш, Пилиа иоуп изҳәо, Зыхәба иеиԥш сыбжьы еиҵысхуан ҳәа даҿуп, иҳәеит. Уара ҟалашьа уамоума ари ииҳәоз ҳалагоит зегь, саргьы ус сҳәеит, иҟасҵо жәдыруама сҳәан, са сзыҳәан. Иаргьы деиҵыҵыр акәын. Саргьы саҟәыҵ, зегьы сырҟәыҵуеит сҳәеит, абра стәазаауеит сҳәеит, ашәа ҳәа саб Заур иеиԥш абни уара, иҳәеит, акы уасҳәоит, аӡәы уи схәмарӡам ишысҳәо, уара, иҳәеит, ари адиафрагма иахьҭыҵуа, иҳәеит, аколонка, иҳәеит, абри иаҟароу адинамик наганы иҭаургылар, ипаӡа иҟоу абжьы зеиԥшрахо, иҳәеит. Пах, пах, ани аду абина иҭаргыланы идәықәуҵар, убри зеиԥшрахо, иҳәеит. Ашьшьыҳәа, бас аҟынтә баритон ахь, нас тенор ахь. А, да? Рызегь иара имоуп адиапазонқәа. Адиапазон дуӡӡа змаз. Человек-оркестр ҳәа ззырҳәо иоуп. Нас хаан исхасҵом. Заур абри Аԥсила аныҟаз, цикл песен ҳарҳәон. Иҭижьыз хәашәа. О, это хиты, да, это настоящие хиты. Это Аԥсны иаанхеит, история Абхазии. Сейчас. Уажә иҭижьроуп уи. Это. Ари ҽнак зны Заур идиск ҭиҳажьроуп. Пицунда сыҟоуп, блеит ари. Иуҭаху сҳәан, уара уи шәак сымоуп, говорит. Я говорю, ну, давай инаҳҵап, егьи ҳәатәан. Арахь инацәкьыс, ари абинт акәыршаны иҟоуп. Я говорю, иак сеимысцоит. Чувак, это такое, крутились. Сааҭк ҵит, ҩ-сааҭк ҵит. Амда дыннеилак инапы ҵәахьоит. Нас ҵыс ҳалагоит, ҵыс хым. Уи иара дтәоуп, са сгылоуп. Уи ҳааԥсеит. Иагу са исырҳәо сҳәан, уара иуздырӡом, ус акәадқәа акалашәа иҟоуп. Инапқәа Асааҭ 3 шьоукы шеит шьҭа, уара иагу. Чувак, давай ты запиши. Ах, ну, уже горка, сразу закончили. Ҳазҟара. Иаразнак длатәан аҩны дҩагылт. Лбаауеит шьхала, умза ӡхыҵуеит мшынла, укәалкәаџьо ҵыхла, уцырцыруеит мшынла. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, Иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сара сықалақь сџьанаҭ, сухӡыӡоит даара. Ҳа ҳаизыршеит аханатә, сыԥсаҭыҩра сгара. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Џьара сцазаргьы Мхьын, уара уахь смаакәа, амра гылт уҩадахьы, уамша бзиа, Аҟәа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Иахьоу саҳәаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Иахьатәи аамҭа аестрада аԥеиԥш шԥажәбо? раԥхьаӡа иргылан даҭахуп акреилызкаауа, атәы здыруа аиҳабацәа аҭахуп, ԥшьҩык, хәҩык город цыԥхьаӡа рхатәы зарплата рыҭаны, нас ашәаҳәара зҭаху, афонограмма аҟаҵара зҭаху рыдеизало. Ари ас уеидтәаланы уеицәажәаны ала апроблема узыӡбаӡом. Аха дара шәара абри аҿар рзыҳәаны раԥхьатәи ршьаҿақәа иҟарҵо ргәы камҳарц азыҳәаны, агәаԥхара роурц азы абри излаго рҟазара амузыка аганахьала жәақәак раԥхьатәи шьаҿақәа рзыҳәан ирашәҳәа. Абырсҟәыл бзиа ибарц азы. Бзиа ибарц азы идыруазароуп. Аҵара даналго, иус ала ихы ныҟәиго. Иахьа ахәыҷы, ааи, ашкол дахьынӡаҭоу ашәа иҳәоит, дкәашоит, амузыка иарҳәоит, даалгеит, дцеит. Ахәыҷы иахьа идыруеит, абри аҟазара ҳара ҳазҿу, усҟан ҳарҭ амца ҳкуан. Иахьа ахәыҷы дхәыцуеит, са салгоит, училище сҭалоит, аконсерваториа салгоит, нас иахьа идыруеит ари акгьы изнамҭо. Иахьа идыруеит уи изаҳаны, иабасҭаху, караоке, ашәақәак сҳәоит, иани иаби, ари сыҷкәын ашәа, сыԥҳа ашәа. Иахьа ирдыруеит, что абри аус ишныҟәнамго. Ахәыҷы идыруазар, абри сныҟәнагоит ҳәа, если был бы уверен, зҵаара ыҟаӡам, имеигӡарахда, аҿаргьы ҟалон, ихәмаруагьы ҟалон, ашәа зҳәогьы ҟалон. Изегьы ихадароу ус, абаза, абаза идуӡӡоу, иаҭаху атехника, аҭыԥқәа, ауаҭахқәа, арҵаҩцәа. Убасҟан ауп аус анцо. Уара, Нодик, уажәы ижәбама, есымшагьы ус иҟан. Нет. Уи хымԥада ус иҟан, иашоуп, аха бзиа ишәымбози, бзиа ибаны икашәмыжьзи. Даҽакы аамҭан. Ҳара икаҳмыжьӡеит. Аԥара ҳауӡомызт, ани ҳауӡомызт. Аамҭақәак алашәа иҟалеит иахьа. Иахьа ахәыҷы аҭагылазаашьа, ахәара, аинструмент иауҭаху зегьы ыҟоуп. Усҟан ҳарҭ аклавишқәа абри ҳныҟәнагоит ҳәа. Контрабандала амшын, Америка, узлацәажәо закәи? Усҟан 20 000 аԥара, абри асовет аҟа 20 000 аԥарала аинструмент аҟоу изакәыз удыруама? Вот иахьа убри гәганы аус утәуп, ҽнакала, ҩымшала, мызкала ашықәсқәа аҭахуп. Аха абри исҳәаз зегьы ааҟалар, результат ауразашьа, ну, просто будет великолепно. У нас поющий народ. Конечно. Ҳажәлар ахәыҷқәа. Вот, ара итәоуп. Заур. Он должен знать, что он будет жить на те деньги, которые он зарабатывает. Ашәа рҳәоит, абаҩхатәра рымоуп, Нодик, ҳҿар, ҳхәыҷқәа, аха ақыҭа рҿы ҳцаны иаҳбахьоу ахәыҷқәа зеиԥшроу? Уа аҭагылазаашьа рымами, нас, ашьшьыҳәа итәоуп, ашәа рҳәар рҭахуп, аха апередача ҳашԥалага, Люда илаз угәалашәо? Олимпиадақәа, ашколқәа, абри аицлабрақәа, ну, са 18 шықәса схыҵуан Кәтол ахор аныҟаз. Ишԥасҳәари, абри шәара шәеиԥш абас, акгьы шәахәамԥшӡакәа, абранӡа иаажәгеит иара ҳаԥсуа естрада, иҵегьы ԥхьаҟа ҿырԥштәыс иҳамоу шәара шәоуп, убри аҟнытә икармыжьырц ирашәҳәо убриоуп иаҳҭаху. Уи апроблемақәа шмаҷым ҳдыруеит, уи ҩ-сааҭк рыла акәым, ҩымз рылагьы узыӡбаӡом, аха бзиа ибаҵәҟьозар, абра аҿар иҟоугьы Алхас, бзиа ибаҵәҟьозар икаижьӡом. Всё. Мчыла аӡәгьы акгьы узирҟаҵаӡом. Мчыла акгьы узыҟаҵаӡом. Зҵаара ыҟаӡам. Игәы иаҭахзароуп. Игәы иаҭаххаратәи абра аҭагылазаашьа иҭахуп. Бзиа умбозар, умцан. Бзиа убо акәӡам, уара уԥсҭазаара акәхароуп абри. Конечно. Абри ихы уаҳа ҽакала имбо даныҟалалакгьы, абри амузыкада ихы уаҳа имбо убас иҟоу ауаҩԥсы дунеихаан икаижьӡом, иара дацзаауеит, иара егьа ԥықәсалар иаургьы. Вот абыржәы абза ана икаижьны ҽакы уалаг ҳәа иаҳәеи? Арҭ шәырхәаԥши, это же все ненормальные, слушай, ребят. Вот он, все нормально. Как раз, да. Уи азын акәхап ҳаргьы бзиа шәзаҳбо иахьа уажәраанӡа. Умницы. Ашьха дуқәа ркалҭаны, Амшын Еиқәа хықәаны, амра ҟәанда ахьынхо, аброуп сыжәлар ахьынхо, ҳаи, шьыри, ҳҳәап иахьа аамҭа ԥшааны абас еиԥш иҟоу амузыкантцәа, асасцәа ахьаҳҭааз, ҳахьеиҿцәажәаз, даара ҳгәалаҟазаарагьы шьҭырхит. Иахьа уажәраанӡа ҳаестрада абранӡа иаажәгеит, ԥхьаҟа иҵегь ижәгоит, ҿырԥштәыс шәҳамоуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсуа культура ашҭаҿы шәымҩахыҵла. Иҭабуп идуӡӡаны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп.